Praise the Lord. Inah, Pasian kammal tawh tha la hi ni inah, i vekpi in dingto khawm inah, Halleluiah thum vei ci-in tua ciangah hun pia pai hi ning ei le. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Khai le Topa in a tate hong kem in, cidamna hong pia in, hun nuam hun pha hun hoihte hong pia in, tuni, 2022, June kha 19 ni, Pate Ni, hun nuam hun pha hong dawnsak kik thei zel a, hong zangsak kik thei zel manin, tuni in a thakin Topa min in phat masa hi. Topa in a dam lai pa kici khempeuh Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hong dampih lai pate ahi zongin, hong dampih nawn lo pa nei lote ahi zongin tuni takin pa om hi. Tuni pa Pasian, i pa Pasian hih lai munah om hi. Eite laizang munah tua i Topa Pasian, i pa eite lai munah om hi. Amah hoih in, amah thuman in, amah muanhuai in, itna le hehpihna tawh kidim hi. Tuni takin i pil i siamnate hong en loin, i hoihnate hong en loin, i hih bangbang tawh hong it, i hih bangbang tawh, i hih bangbang a hong sang tuni in i pa lah hi, i lawm lah hi. Tuni takin i pa eite laizang om hi. Praise the Lord. Tua manin tuni takin Pate Ni hih bangin hun nuam hun pha hun tomno a zangkhawm thei dingin a tata teng Topa in hong kaihkhop manin Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni in ama kammal tawh tha la khawm ding hang a, i lungsim kha mitte hong in, Topa in eite ama sungah zung thuk khakna hong guan a, ama sungah tha la in, ama sungah kip, tuni takin tha i lak semsem nadingin khatvei i lungsim kha mitte hong in ki-apna nei khawm ding hang. Halleluiah, halleluiah, lungdam ung Topa, nuam ung. Nong itna Topa, nong hehpihnate cing hi. Tuni takin, aw Pate Nite Topa in, aw zangkhawm thei ding, dawn thei ding na tate cidamna nong piak man nuam ung. Lungdam ung Topa, tuni takin na kammal tawh ka kihanthawn nadingte uh nangman hong ompih inla. Aw suakta lote in Topa suahtakna, dam lote in damna hong pia inla. Nangma sungah zung thuk khakna hong sak in. Nuam ung Topa. Aw ka gen ding thute uh late uh Topa nangmah in sathau hong nilh in. Topa nangmah Kha Siangtho in hong ompih inla. Aw tuni takin na tate lungsim kha mitte hong honsak in. Jesu na min thu ngen in, hun le vai ka nuntakna khempeuh nangma khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Khai le tuni takin Pate Ni Topa in cidam takin hong dawnsak thei Topa min phat hang. I Topa hoih hi, i Topa lian hi. Topa hoih hi, zan ni tuni kikhel lo hi, a tawntungin amah hoih hi. Amen. Amah hoih ngitnget hi. Praise the Lord. Amen. Nute Ni zong i zang to khin a, tuni in Pate Ni i zat mah bangin Pasian in tuni takin hih ciang tunna ding pen i pate a hang hi a, i pate i zahtak ding, i thupit bawl ding pen ei mawhpuak ahi hi. Nute Ni a i genna sungah bang gen i hiam cih leh, James le Johan te a nu in Pasian sungah pattah, Pasian sungah nuntakpih a, a nu in a tapa gel ading nangawnin Topa kiangah huhna nangawn ngetngen hi. I gennopna bulpi in bang hiam cih leh, i nute zong Pasian sungah a nungta ngiat nu, Lai Siangtho sungah Jesu nungzuite, a nute a pate, Pasian thu um, Pasian a dia nungtate ahihna i muh a gen nuam hi hi. Tuninah, tunin zong i gen nop bulpi in tua mah hi hi. Marka lian 1 neu 16 pan 20na sung en dih ni. Marka lian 1 neu 16 a neu 20na sung pan en dih ni. Galilee tuili gei lo tawnin Jesu a pai laitakin Simon le a nau Andrew ngabengte ahih manun ngen tawh ngak khuin a om a mu hi. Jesu in amaute gel kiangah, "Kei hong zui un. Ngamat bangin mi tampi a huaite kong suaksak ding hi," a ci hi. Amaute gelin zong a ngen uh nusia in Jesu a zui pah uh hi. Sumsuk lai ni 19 pan 20na ah, tawmkhat a paikhiat khit ciangin Zebedee tapa James le a nau Johan zong a gunkuang tung uhah a ngen uh khui-in a om a mu leuleu hi. Jesu in amaute a muh phetin sam pah a, amaute gelin zong a pa uh Zebedee le a thacialte uh nusia in Jesu nung a zui uh hi. Praise the Lord. Tuni takin hih lai munah Zebedee tapa James le Johan te Jesu nung zui-in Jesu adingin a muanhuai lungdamna thu a tangkote, nungzuite, Peter te, Andrew te, a pate uh nusia ngam, a nea lamah a ngente uh nga bengbeng kim lai, a ngenteng suakkhia nusia in Jesu na sap ciang Jesu nungzui. Zebedee le Johan, Zebedee tapa James le Johan te zong Jesu na sap ciangin a pa nusia, a nasemte nusia, a ngenteng nusia, Jesu nungzui pah hi. Tuninah eite zong tua bangin lam hong lak i pate i neih manin Pasian min phat ding lampi, biakinn hong khah, Sunday school te hong paisak, hih ciang i tun theihna, Pasian i theihna pen eite zong i pate hang ahi hi. Tua manin Jesu nungzuihna ah eite zong tuni takin i neihsa, i hihna khempeuh nusia in amah i zot ding pen a kisam thu ahi hi. Ei deihna suang loin, ei deihna ci loin, Topa deihna ci-a ama hong sap bangin i kalsuan ding tuninah tha kipia nuam hi hang. Zebedee tapa James le Johan te bang i et ciangin a pa in tho lo, a pa in pai kei un ci lo, a pa in phal. Bang hang hiam cih leh a pa nangawn in Pasian thei, Pasian um, a tate Pasian nasem ding, Jesu nungzui dingin kho lo, phal ahih manin tuni takin i etteh ding James le Johan te pate nute bangin thupi mahmah hi. Ei tuninah pa dinmun, nu dinmunah omte in zong tua bang lungsim nei-a i tate, i tute Jesu nungzui i suahsak ding. Jesu nungzui suaksak in eite in amaute i sawl ding, i paisak ding, Pasian lungdamna thu gospel tangko ding, hih Pasian thu telsak a i pattah ding pen eite mawhpuak ahi. Praise the Lord. Tua manin ah ei a dam laite in zong tuni takin pa a nei laite zongin, pa nei nawn lote zongin tuni takin ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, na nu na pa zahtak in, na khan a sau theih nadingin ci hi. Tuni takin hong dampih lai pa neite, nu neite ahi zongin, a nei lote ahi zongin, tuni takin pa khat i nei hi. I pa hen la hi, i nu la hi, i Topa i nei hi. Tua manin ah Israel mite zong Kanaan gam panin, Egypt gam panin Pasian in a paikhiatpih laitakin Kanaan gam a zotna ding munah bang ci, tua gam hoih gam nuam na tun uh ciangin, na khan uh a sau theih nadingin, na nopsak theih nadingun, na nu na pa uh na zahtak un ci hi. Pasian in Israel mite tungah thu pia. Tuni takin eite in zong i nu i pa i zahtak ding thupi mahmah hi. Efesa lian 6, a neu 1 pan en suk lehang, Paul in bang ci hiam cih leh, Efesa khua mite tungah, Efesa lian 6 a neu 1 pan en suk lehang, 9na dong bang en suk lehang, tate aw, na nu na pa uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah in zahtak lecin nang ading thu hong hoih in, leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Thupiakna lian khat a cihna mun ah bang, thupiakna Pasian i thupiak ahi ve. Israel mite Egypt gam pana ka paikhiat laitak Kanaan gam a tun ciang bang ci, na nu na pa zahtak un. Zahtak leng bang ngah ding ci. Zahtak lecin nang adingin thu hong hoih in, leitungah na khan sau ding hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hih leitungah i nopsak nop le i khan sau nop le bang ci, na nu na pa zahtak in ci hi. Tua mah bangin pate in zong bang ci, a neu 4na, pate aw, na tate uh a heh theihna dingin bawl kei unla, Khristian ngeina bang tawh kituakin ta-in hilhin pantah un ci hi. Tun pate dinmun zong a thupi mahmah hi a, pa hihna tawh i tate vau ding, tai ding, tawn ding hi lo a, Khristian ngeina banga, Lai Siangtho Pasian kammal banga i pattah ding a thupi mahmah hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua mah bangin silate aw ci hi. Launa le linna tawh na leitung tote uh thu mang unla, Khrist nasep uh mah bangin lungsim takpi tawh na nasep uh, na nasepsak un. A hong pahtak ding uh deihna tawh amaute muh sung bekin tua ci gamtat kei unla, Khrist sila na hihna hangun Pasian hong deih bangin lungsim takpi tawh na sem un. Silate aw a cih ciang bang, nasem. Ei nasemte in zong i pute maipha ngah nop manin sem loin, citak takin Pasian nasem bangin, Khrist nasem bangin kituat unla, ci hi ve. Ama hong pahtak ding ut manin sem kei unla, na lungsim takpi tawh sem un ci hi. Pasian sila, Khrist nasem bangin na sem un ci hi. Praise the Lord. Tua bangin bang ci tua, i pute tote aw ci. Tu laitak bangin ei nasemte adingin i boss-te, i tungsiahte, ei ading i to suak a, amau pahtak man ding utna tawh sep ding lo a, i sepna peuhpeuh ah citak takin, thanuam takin Pasian nasem bang kituat ding pen thupi mahmah hi. Praise the Lord. Mihingte na a sem bangin lelin kingaihsun loin, Topa na nasem bangin kingaihsun unla, thanopna tawh sem un. Sal ahi a, sal ahi lote ahi zongin, na hoih a sem mi khempeuh Topa in thaman a piak ding lamtak na thei un. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua man, tote aw ci leuleu, silate in note hong bawl mah bangin note in zong amau lim bawl unla, tawn gawpgawpnate zang nawn kei un. Note le na salte uh vantung panin to khat khutnuai-ah a om na hihna uh le tua Topa in kua maitang zahtak tuam nei loin a kibangin mi khempeuh thu a khen ahihna thu na phawk ta un. Hih lai munah i gen nop bulpi in bang, eite in zong pa dinmun, i hihna khempeuh ah i tate etteh ding, mite etteh ding, i hihna khempeuh ah citakin i hanciam ding thupi a, pa hihna tawh kiletsakna ding hi lo a, makai hihna tawh kiletsak ding hi lo a, Pasian nasem banga kiniamkhiat a, lungduai a, citak a, mite etteh dinga i om ding pen i nuntakna pa dinmunah thupi mahmah hi. Mite etteh tak ding, Pasian ngeina zia mite a pattah, tate a pattah ding pen thupi mahmah hi. Tua pate, taten zong, ziten zong, i pasalte, i deih a bang kei zongin, a mel a sia phial zongin, a hai a mawl ahi zongin, a thu i man ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh innkuan sungah lutangpi in pa ahi hi. Tua man i lutangpi pa ahih manin i pa thu i man ding kisam hi. Tua man paten zong pa hihna tawh phial gamtat ding hi lo a, Pasian deihna tawh innkuan sung i pattah ding, innkuan sung i makaih ding thupi hi. Tua manin taten zong thu i man ding, ziten zong thu i man ding pen a thupi mahmah Lai Siangtho deihna hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua manin i etteh ding pen tuni takin ah Lai Siangtho sungah tam mahmah hi. I pupi Abraham bang en pak ni ei. Citak mahmah, thuman mahmah. Tuni ciangin amah hangin eiten thupha ngah hi. Pupi Abraham, i pa pupi Abraham hangin eite in zong thupha ngah lo hi hi. Hebru a lian 11, a neu 8 pan 10 na en suk le hang. Pasian in ama tungah piak dingin a ciam leitangah Abraham a pai dingin a sap lai-in, Abraham in Pasian sapna a manna pen a upna hang mah hi, ahi hi. A paina ding mun nangawn thei lopi-in a gam le a lei nusia-in a dingkhia hi. Pasian in piak dingin a ciam gamah a upna hang mah tawh gam dangpi hi napi-in pemta in va om phot a, ama ngah dingin thuciamna a ngah a ta Isaac le Jacob tawh puanbuk peuh ah a om phot uh hi. Pasian in gelin a lam bulkip a nei khuapi Abraham in a ngakna-in tua bangin a om ahi hi. Tuni takin i etteh ding i pupi Abraham, amah bang pen Pasian in a innsung panin samkhia in, Abraham aw, paikhia in, kong ciamna gam leitangah ci. Koi lam pai ding zong thei lo. Pasian um ahih manin paikhia, dingkhia, a innkuan teng nusia, a zi a ta tawh, a sanggampa tapa tawh paikhia. Bang hang? Upna nei hi. Pasian upna nei manin paikhia ngam hi. Pasian in thupha pia in Isaac pia, Isaac in Jacob. Amaute in mi khua, mi khualei, mi gamlei ah gamdang mi bangin nungta in phualtuan kawikawi, inn le lo zong nei lo, puanbukte lam kawikawi in a paipai in ah Pasian phat hi. Upna ahi hi. Tua man eite in zong tuni takin upna nei hi hang. Ei a dam lai pa dingte, pa dinmun dingte, nu dinmun dingte in zong hih leitungah i khualzinna bek hi a, themvei tawlngakna hi. I tawntung inn ding mun hi nai lo hi. Tua manah upna nei manin Pasian hong piak thupha, eite in zong i etteh ding pupi Abraham bangin upna tawh nungta in, upna tawh kalsuan in, i hihna munmunah, pa dinmun, nu dinmun ah i phial zongin, i om nopna munah i tate, mite etteh ding, mite i etteh dingin i kalsuan ding, i picin ding pen thupi mahmah hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Upna hang ahi hi. Upna lam bangah i etteh ding pupi Abraham ahi hi. Pasian, aman Pasian um ahih manin Pasian in bangci, amah midikin sang hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Upna lam bangah i etteh ding i Khristian nuntakna i pupi Abraham. Amah hangin ah eite in zong Pasian thupha a sang, Pasian tate i suahna pen i pupi Abraham upna hang ahi hi. Praise the Lord. Tua manin Hebru lian 13 a neu 17na en suk le ang. Hebru lian 13 a neu 17na. Na makaite uh thu na mang unla, a genna uh bangin na gamta un. Pasian kiangah amaute in a nasepnate uh a pulak ding uh ahih manin tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh hi. Amaute thu mang le uh cin na nasepna uh ah lungdam mahmah ding uh hi. Uh a mang kei le uh cin dahpipi in na sem ding uh hi. Dahpipi in a sepna uh note a dingin zong phattuamna om tuan lo hi. Hih lai munah bang maw? Thumanna kisam hi. Na makaite uh, na pawlpi bangin to lehang, na pastorte, na siate uh thu na mang un. Amau thei hi. Amau note na nuntakna na kha a ding uh hong cing gige, hong en hi. Note phattuamna ding thu hong hilh hi. Amaute thu mang le uh cin bangci, na nasepna uh ah lungdam mahmah ding uh a, mang kei le uh cin note phattuamna om lo hi. Dahpipi nasepna uh note a ding zong phattuamna om lo hi ci hi. Tuni takin pawlpi siate hi taleh, i makaite hi taleh, zahtak ding thu i man ding thupi hi. Pasian in amaute makai ding, sia ding, pastor ding a seh hi a, amaute eite hong en gige, lam i pialkhelh nang, lam i pialkhelh loh nadingin Pasian thuman thutak tawh hong pattah, hong makaih i siate, i pate, i nute, i makaite pen thu i man ding pen thupi mahmah hi. Na makaite thu na mang un ci ngiat hi. Pawlpi sungah na pastorte un, amaute in thei gige hi. Khat veivei ciang kimang kha lo thei hi. Siate sangin ei a thei zaw zong kisuak thei hi. Ei sang siate ni, makaite ni, tung siate thei zaw veve manin, tuni takin en tate in a tate, a nautangte na, i makaite, i siate i zahtak ding, i thupit bawl ding, i pahtawi ding, a thu i man ding thupi mahmah hi. Praise the Lord. Amaute nisimin ah note a ding tawlnga lo in na sem uh hi, lunghimawh tawntung uh hi ci hi. Thupi mahmah hi. Tua manah Pasian in tua dinga pawlpi sungah hi taleh, makai hi taleh, mun tuamtuamah hong seh diudiu Pasian in geelna nei hi. Pasian in thumanna deih hi. Biakpiakna sangin thumanna ka deih zaw hi a ci Pasian ahi hi. Mihal biakpiakna sangin thumanna ka deih zaw hi ci hi. Tuni takin ah thuman ding, i siate i man ding, i siate thu i man ding, i pate thu i man ding, i nute thu i man ding zong tuni takin ah a thakin i kihanthawn nuam hi. James a lian 3 a neu 1na bang ci? James a lian 3 a neu 1na. Sanggamte aw, mite tungah thu a hilh eite pen midangte sangin a khauhzaw in thu hong kikhen ding ahih manin note tampi sia na suak nuam se kei un. Siate in zong Pasian in thu a lianzaw hong khen ding lamte i phawk ding kisam hi. Sia, tua manin kuamah sia na tam na suak nuam kei un, sia makai na ut sese kei un. Eite tungah a lianzaw in thu hong kikhen ding lamtak phawk un ci hi. Tuni gen nop bang, makaite in zong makai ding kipiak khet kei, ut kei kisam lo hi. Pasian a seh mite, lo buang makai sia tampi na ut kei un. Note sia, note tampi sia na suak nuam kei un ci ngiat hi. Bang hang hiam cih leh, sia i cihte, Pasian nasem pastorte, siate, makaite pen thu nakpi takah a kikhen zo ding ahih lamtak na phawk un ci hi. Tua manin ah makaite in zong tuni takin, siate in zong tuni takin, citaktakin Pasian adingin na i sepna, i kalsuanna peuh ah hanciam takin, citaktakin i sep takpi ding zong thupi mahmah hi. Pate in zong i dinmun ah pa hihna maimah hi loin, innkuan sungah makaih siam, Pasian thu tawh makaih zo, a khansuah zo, i suah zawh nadingin ah i hanciam ding thupi mahmah hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua manin i nuntakna sungah a thupi penpen in bang hiam cih leh Pasian deihna bangah i nuntak ding kisam hi. Lai Siangtho sung bang hong gen, Paunak a lian 3 a neu 1 pan en suk le hang, ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh ngei kei inla, kong thugente phawk tawntung in. Kong thuhilhte na khan hong sausak ding a, hong daupaisak ding hi ci. Pa kician, pa hoih i neihna le a thu i man ding kisam hi. Bangci lai munah, ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh ngei kei inla, kong thugente phawk tawntung in. Kong thuhilhte in na khan hong sausak ding a, hong daupaisak ding hi. Thumanna le cihtakna, thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah in na mavang ding hi ci ngiat hi. Tuni takin Pasian in eite hong hopih hi. Ta bang a hong bawl hi. Ka thute mangngilh ngei kei in. Thumanna le cihtaknate khahsuah ngei kei in. Na ngawngah ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian mai le mite mai-ah bangci, maipha ngah in na mavang ding hi ci hi. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk tawntung in. Tua hileh lampi manah aman hong khalak ding hi. Ute naute, i pate i et toh ciang thupi mahmah hi. I pate hong thugente a sia om ngei lo hi. I makai siate in a sia hong gen ngei lo ding hi. Ei a dinga hoih penpen lampi hong gen tawntung ding hi. Tua manah i man ding, i muan ding, i zuih ding kisam hi. Nang le nang a pilin kingaihsun tawm kei inla, na hihna khempeuh ah Topa muang in ci hi. Tua hileh nang a dingin damna zatui tawh kibang ding a, na meimate hong damsak in, na natnate hong daisak ding hi. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte ah an tawh kidim ding a, beel dim letin lenggahzu na nei ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ta aw, Topa thuhilhna limtakin ngai in. Hong tainate thudon in. Bang hang hiam cih leh pa in a pahtak a tate, a tapa a thuhilh bangin Topa in a it mite a thuhilh hi. Praise the Lord. Topa in hong it ciangin thu hong hilh thei hi. Ahi zong tua thuhilhna in hong it man hi a, tuni takin i Topa Jesu lam i pialkhak loh ding, ama deihna bang i nuntak tawntung ding. Khat veivei ciang i thanem ciangin ahi zongin, i lungkiat ciangin ahi zongin, guallel i kizak hun ciang ahi zongin, Topa thuhilhna zong hi thei hi. Topa in ei a dinga na khempeuh a hoih lamah hong gelsak tawntung hi. I pate in zong a hoih lamah hong gelsak tawntung hi. A sia hong gel ngei lo i pate in. Jesu in bang ci a? Luka lian 11, A neu 11 pan 13na bang ci. Note lakah pa hi mi khatpeuh in a tapa in ngasa ngen leh ngasa tangin gul a pia ding. Aktui ngen leh aktui tangin momai a pia ding kua om na hi uh hiam? Note mihoih lo hi napi-in na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hi uh leh vantungah om na Pa un amah a ngente tungah Kha Siangtho pia zaw kan lo ding ahi hiam a ci hi. Ute naute, pa hoih lo an i neih leh eite in pa hoih khat om hi. Pa nei lo om leh eite in pa om hi. Nu nei lo om leh eite adingin i nu ahi pa Jesu om hi. Tua manin eite note zong mihoih lo hi napi uh cin na tate uh tungah na hoih piak ding theithei na hi uh leh a hoih i Pa in bangzah note tungah Kha Siangtho hong pia zaw kan lo ding hiam a ngente tungah ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. I Topa hoih hi. Ei mihingte hoih zo lo hi a. I Topa muanhuai hi. Ei mihingte muanhuai lo hi a. I Topa in hehpihna tawh kidim hi. Ei mihingte hehpihna tawh kidim zo lo hi a. I Topa muanhuai hi. Ei mihingte muanhuai lo hi a. Tuni tak a muanhuai, a hoih, a thuman, a citak, tuni takin Pa i neih manin tuni tak eite mi hampha hi a. Tua i Pa in deidan tuam nei lo, khen tuam nei lo, pai tuam nei lo, zahtak tuam nei lo, mi khempeuh a kibang hong it gai hi. Praise the Lord. Tua bang Pa i neih manin tuni eite mi hampha hi a. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Pate in a it a tate thu a hilh mah bangin Topan zong thu hong hilh thei hi ci hi. Tua Topan thu hong hilh ciangin bang ci? Topan a it mite thu hilh hi. Paunak a lian 7 a neu 1 pan 3na bang ci? Ka ta aw, ka thugente ciamteh inla, kong sawl thute khempeuh mangngilh ngei kei in. Thupi mahmah hi. Ka ta aw, ka thugente ciamteh inla, kong sawl thute khempeuh mangngilh ngei kei in. Kong gen bangin gamta lecin na nungta ding hi. Kong thuhilhte na mit nauta bangin hoihtakin kem in. Kong hilhnate kem tawntung inla na lungtang tungah gelh in. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni takin i Pa kammalte, hong hilhna thute i lungtang tungah gelh in. I mit nauta bangin ama thute kem in. Kem tawntung i lungtang tawh gelh ding a. Ei a dingah Pasian in a sia hong gelsak lo, eite hoihna ding bekbek ahi hi. Eite phattuamna ding ahi hi. Pate in amau deihna tawh zong hong tai thei a, amau phattuamna ding hi. Ahi zong Pasian in ama phattuamna dinga hi loin, eite phattuamna ding, eite hoihna ding amah in thu hong hilh, hong tai thei hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Pasian kammal thupi hi. Pasian thupiak thupi hi. Tua manin i lungtang tungah gelh in. I mit nauta bang kem in. Ngaihsun in, pom kinken in. I nuntakpih ding pen thupi lua hi, thupi mahmah hi. Praise the Lord. Paunak lian 13 a neu 1na bang ci? Tapil in a pa hilhna manga a kihisak mi in a khial min pua nuam lo hi. Paunak lian 15 neu 20na, tapil in a pa lungdamsak a, tahaite bekin a nu simmawh hi. Paunak lian 28 neu 7na, thuhilhna a mang mite tapil hi a, lawm gilo tawh a kikhawl mi in a pa min daisak hi. Tuni takin lawm gilo lawm citak lo, mi palang, zu nene, khamtheih guihtheih a zang, a paktat mi tawh i kithuah leh i pa lungdam het lo ding hi. Tua bang mite bang ci, thuhilhna mang mite tapil hi a, lawm gilo tawh kithuahte, mi pa in, lawm gilo tawh a kikhawl mi in a pa min daisak hi ci hi. Ute naute, tuni ta i dinmun ah ei pa dinmun, nu dinmun hi ta leh ta dinmun ah a om, ei a tate in i kingaihsut dingah i lawm kua hiam? Lawm hoih a hiam? Lawm gilo, lawm paktat, lawm gina lo a hiam? Pasian a dia nungta mi maw, nungta mi lo maw? Khamtheih guihtheih a zang mi maw? Tua bang lawm i neih leh i pa a min daisak hi. Tapil in a pa lungdamsak a ci ngiat hi. Tua manin tuni takin ah ta in a nu dahsak hi ci hi. Tuni takin, tuni takin ute naute, eite in zong i nu i pa thu i man ding pen i tavuan lian hi. I nu i pate in a sia hong gelsak ngei lo. Ei a ding lampi man hong hilh gige. Ka thu gente mang in, ka thu gente ciamteh in ci ngiat hi. Nang a dingin a hoih ding hi. Na lungtang tawh gelh in ci ngiat hi. Kong thugente mang lecin na khansau ding, na daupai ding hi ci hi. Tua man tuni ta ute naute, pate ni mah bang tuni hong dampih lai pate, thupha pia ni, thu ngetsak ni. Hong dampih nawn lo, pa nei lote zongin, nu nei lote zongin, ei in a muanhuai pa nei hi a. Tuni takin amah in eite hong it hi. Tua manin i siate, i makaite zahtak ni. I siate, i upate zahtak ni. Tua manin mi khempeuh sia na, sia ding, makai ding na ut sese kei un tam. Makaite, siate tungah zong thu nakpi taka a kikhen ding lamtak phawk un ci hi. Praise the Lord. Tua manin tuni takin ah i etteh ding, eite in i nuntakna sungah etteh ding, Khrist lungsim pua ding a, Khrist Jesu mahmah zong mihing bangin, tapa bangin, ei dan tektek mihing bangin hong kiniamkhiat tawmin, tapa in mi bangin hong pian, tapa hihna tawh Pa thu mangin, Pasian thu mangin, Pa deihna bang nungta in, Pa sawlna bang nungta in, mawhna bawl loin, Pasian sawlna khempeuh kiptakin zui-in, eite in zong ama lungtang i neih ding thupi a, Khrist lungsim i neih ding thupi a, kiniamkhiatna, Pasian deihna bang i nuntak nak leh eite in zong tuni takin Khrist tawh kibang ding a, i kibat dongin hanciam ding a. Praise the Lord. Praise the Lord. A hoih kuamah om khang, kicing kuamah om khang. Himahleh i etteh ding i model Jesu om hi. Jesu in lam hong lak khin zo hi. Ama khekhap zui ding a. Praise the Lord. Praise the Lord. Ama khekhap zui ding a. Tuni tak tua Jesu khekhap zui ding a. Tuni takin ah i gen kammalte Topa in ama sungah a nuntakpih ding, zungthuk a khakpih ding, a za ngai mimal kim khat ciat i tan ciatin Topa in thupha hong pia hen la. Tuni takin i lungsim khempeuh tawh eite hong it Pa hoih nei hi manin, tua i Pa Jesu pahtawi khawmin, ama lungsim pua in, ama lungsim pai in, tuni takin ama deihna bang nungta in, khatvei Topa pahtawi khawm in. Hong dampih lai i nute i pate, a beisa hunah thu i man kei leh zong i mawhnate kisikin, i mawhnate pulakin, nu aw, pa aw, kong man lohna, ka khelhnate hong maisak in, ci-in, phone hopih na hi zongin, kam mahmah tawh zong i gen ahi zongin, amau mai tektek ah i kicin lohnate pulakin kiko ding hi a. Tua pen Pasian deih ahi hi. Khat le khat na mawhna uh kipulak un ci ngiat hi. Tua manin ah i mawhnate selsim lo ding. Mawhna selsim mite pen hoih lo hi ci hi. Mawhna pholak mite hi leh thupha ngah hi ci hi. Tua manin ah mawhna kimaisak mite in thupha ngah hi ci hi. Tuni takin ah i nu i pa in thu ngetsak in, i makaite in thu ngetsak in, i siate in thu ngetsak in, thupha pia in, tua i Topa adingin nungta in, ama kammalte nuntakpih in, i lungtang sungah gelh in, i mit nauta bang kem in, nuntakpih ding hi. Praise the Lord. Khai le vekpi in ah tuni tak dingto khawm in ama min pahtawi khawm ding hi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lungdam ung Topa. Nong itna Topa, nong hehpihnate kicing hi. Oh, tuni takin ko ma uh etteh thei dingin nangmah mihing bang kiniamkhiat tawmin, oh Topa, sila bangin nong pai a, oh Topa, oh tuni takin Topa, ko hih ciang nong tonpih a, pa dinmun, nu dinmun ah hih ciang nong khansuah manin Topa, na tungah lungdamin na min kong phat uh hi. Hong dampih lai ka nute uh ka pate Topa, thupha hong piaksak in. Ka mawh ka khelhna Topa, ka kicin lohnate uh Topa, nangman hong maisak in. Oh, nangma sungah ka innkuan un, oh Topa, ka nu ka pate uh tawh, ka sanggam u le nau, ka pawlpi mite uh tawh nangma deihna bang nungta dingin na thuman lampite kote hong kha in. Topa lungdam uh. Oh, ka makaite uh, ka siate uh Topa, thupha hong piaksak in. Oh makai, oh Topa nangman, oh Topa na deih bang Topa thupha hong piaksak in. Nungzuite in zong Topa, thumanna, cihtakna tawh a nungta, a zui ding Topa na tate thupha hong piaksak in. Lungdam ung Topa, tuni takin kong kikonate hong za in. Oh, tuni tak nangma min tawh kihanthotna, na kammal, na thu nungtate Topa, nangman Topa, na tate lungtang sungah Topa, oh khaici hoih bangin, oh khaici lei hoihna tu bang nangman hong tuh inla, oh gah hoih gah phate hong gahsak in Topa. Ka hihna, ka kalsuanna khempeuhte Topa, na minthanna, na vangliatna, na gualzawhna hong sak in ci-in lungdamin hun le vai ka nuntakna khempeuh nong gualzawhpih man nuam ung. Ka hihna khempeuh na minthanna hong sak inla, ka gen thute Topa na minthanna hong sak inla, oh phatna biakpiaknate kipan hun le vai ka nuntakna khempeuh hih ciang nong gualzawhpih, nong makaih manin nuamin lungdamin Jesu na min thu ngenin na khut kuamah sawh apin lungdamin kong ki-ap uh hi. Amen. Praise the Lord.